tahtsin jagada nii-öelda tänulikkusest ja ka sellest, millised sõnad, et meil sõnadel on vägi. Te olete mind näinud siin kirikus liikumas ringi ühe väikse printsessiga. Ta on kingitus Jumalalt. Ja ma olen teda nii kaua oodanud. Ja kui ta tuli minu ellu, siis midagi muutus minu sees. Ma tundsin, et ma tahan teda kaitsta nii palju, kui mina suudan, aga ma teadsin, et ta ei ole minu oma, ta on Kristuse oma. Ja ma pean teda Jumalale üle andma. Aga siis, kui ta oli sündinud, siis ma olen seda tunnistanud, et inimesed tulid õnnitlema, et suruvad kätt ja ütlevad siis, et unetud öid sulle. Ja ma ütlesin, et ma ei võta vastu. Ja me siis natukene kohkus ära, et mis värk on nagu. Et keegi niimoodi julgeb öelda. Aga ma teadsin, et sõnadel on vägi. Ja ma ütlen au Jumalale, ta magab meil nagu beebi. Nagu päris beebi. Väga hästi. Aga sellega seoses vahest on ka need ööd, kus on raske magada. Näiteks, kui tal on nohu, nina on kinni. Ja siis sa tahad teda öösel aidata ja sa teed ta nina lahti, aga siis ta läheb uni ära selle peale. Ja siis on sul uni läinud ja siis me istume kahekesi oma printsessiga diivani peal tund aega, joome teed, räägime juttu. Ja siis ütleme, kas nüüd on magamise aeg. Ta nagu nõustub, aga kui voodisse jõuame, siis ta ei taha magada. Ja siis sa tunned, et sa oled väsinud, su emotsionaalsus on nagu kõrgendatud, sest et inimestel on see väsimuses niimoodi. Aga Jumal aeg-ajalt tuletab mulle meelde laule, erinevaid muusikapalasid, kristlikke, vaimulikke laule nendel hetkedel, kui seda kõige rohkem on vaja ja ma isegi ei ole sellele mõelnud, aga need tulevad sel hetkel, kui just on nagu õige aeg. Ja ma olin ise nii häiritud, et ma ei saa magada, ma olen väsinud, ta ei taha magada. Ja siis järsku tuleb mu sees hakkab helisema laul. Oma rahu. Oma rahu annan teile. Oma rahu jätan teile. Ja ma ümisesin ja laulsin talle seda ja ta jäi rahulikuks. Mina jään rahulikuks. Ja me magasime. Ja järgmisel päeval sa oled raske, nagu vähe maganud, sul on enda rahutus sees, ma pidin jõudma ühte kohta õigeks ajaks. Ma tundsin, kuidas vaenlane paneb puid alla, tekitab igasugust olukordi veel, et su pinge veel kõrgemale tõuseks ja äkki sa plahvatad veel ühel hetkel, kui su pinge on piisavalt kõrge. Ja ma tundsin, mul ärevus oli sees ja ma sõitsin sinna koha poole, ma olin juba hiljaks jäänud, siis ma panin selle laulu uuesti käima. Ma valisin selle YouTube'ist, ma lasin selle laulu endale ja ma kuulan seda laulu ja ma täitun rahuga. Ja ma ütlesin, Jeesus, ma võtan vastu selle rahu, mis sinult tuleb. Ma sain rõõmsaks, ma jäin rahulikuks. Mis siis, et ma olin väsinud tegelikult? Aga ma tahan teile öelda, et teie sõnadel on vägi öelda ka seda, et kui sa kogu aeg ütled negatiivseid asju endale, siis see hakkab sind, teebki nagu selles mõttes negatiivseks. See, mida sa räägid enda ellu, see mõjutab sind. Ja kui sa otsid rahu, siis otsi seda rahu issandalt. Mina olen seda rahu kogenud ja ma tahan seda jätkuvalt ammutada. Ja asjad, mida sa välja ütled, need kehtivad. Need lähevad vaimsesse maailmasse ja need kehtivad seal. Ma lihtsalt ühe tunnistuse ütlen veel siia otsa, et ma olin kuskil 6-aastane poiss. Minu perekonnas oli, suguvõsas oli alkoholiprobleeme palju, ma väga vähe nägin inimesi, kes oskasid alkoholi tarbida.
pigem ei osanud. Ja mul oli nii-öelda sugulane, kes oli siis minust 10 aastat vanem, ta oli 16, ta juba jõi ja suitsetas. Ja ma küsisin, et miks sa jood ja suitsetad? Ta ütles, et kõik teevad seda, sina hakkad ka. Ja mina ütlesin, mina ei hakka. 6-aastane poiss. Ja need sõnad läksid kehtima. Ma olen oma elus alkoholi proovinud, aga ma ei ole kunagi olnud purjus. Ja iga kord, kui ma kas või proovin, siis ma tunnen, et mind viiakse tagasi sellesse väikse poisi nahka, kes ütles, mina ei joo, mina ei hakka. Ja see on nagu maakivi, see on nagu piirimärk, mis on maa löödud. Ja ma ei tohi seda raputada. Sest et ma tunnen, et see alkohol ei anna mulle midagi. Ja kui ma võtan selle oma ellu nagu selliseks, et nüüd ma flirdin sellega, siis see võtab meelevalla minu üle. Ma ei tohi seda teha. See on igal inimesel võib-olla erinev, võib-olla sina oskad sellega suhestuda, aga kui sul elus läheb kõige kehvemini, siis vaata, et sa ei jookseks sinna. Ära jäta endale neid uksi lahti, kuhu sa siis hakkad põgenema. Jookse issanda juurde. Ka nendel hetkedel ma olen otsustanud, et ükskõik, mis mu elus juhtub, ma jooksen tema trooni alla ja tema ette, sest tema käest tuleb jõud ja vägi igaks olukorraks, mis su elus on juhtunud või juhtub või saab juhtuma. See jõud tuleb temalt, elu issandalt. Nii et ole julgustatud ja ütle endale positiivseid asju ja ütle nendele negatiivsetele asjadele ei oma elus. Need kehtivad Jeesuse nimel.